Hello family members, aru bi moi la channel te welcome kuri ase. Aji tu moikhan Kiphire laga jar bar bi dikhaishe, hoile bi tara tari dikhaishe. Aji tu bhal para dikhabole ase, moikhan Kiphire laga Old Bazar, ajikali sabji organic khan na aina ase. Apni khan ke rasta bi dikhai dibo, aro aha laga rasta bi dikhai dibo, aro kha la ki ki bikai ase, apni khan ke dikhai dibo, sai dibi de. Yate ase, yate NST station tate para aibo. Ena aina gate khusibo, bazar tu etu ase de. New bazar tu opor te ase, hoile bi etu old bazar ase. Aro gate aha jaga te bi etu ase. Aro dukan khan bi ase. Local alu khan ase toh. Aro sabi toh, nutun etu, nutun khan he aina ase. Sob toh moikhan yate phale toh dawai sawai eku use nakore de. Sob toh natural khan he ase, organic khan he ase. Sabi toh ajikali etu toh pumpkin khan toh bishi mitha hobo. Mitha hoa jat ase. Aro, hello, apa. Kinaka ase o? Bhal ase ho. Aya, saman aishe na? Hoi, aishe to. Oh, aya, aro morcha khan to kiman pra bekai ase? Etu ekta thali de 50. Oh, aya, phorta phorta di ase to, bishi bhal ase de. Extra bi diye. Hoi to. Aro ginger khan to kiman ase? Etu duita de 50, ekta de 30. Aya, bishi bhal ase to, bhal ase. Hoi, bhal ase. Oh. Aro tomato khan bi na, tomato tu aya chak tu dangor la ase. Sabi tu aya ya ya bishi dangor para di ase to. Aro yam tu kuchu khan tu kiman ase aro? Etu KG de 50. Aya bishi bhal para pai ase to. Duita de 50 aro. Aya duita de 50 na? Hoi. Bishi bhal ase. Aro sabi to girla khan bi. Pamle narmia. Ai, roko na. Aya, sabi to. Tan bi aina loi dibi de, bazar de sabi to. Na tita khan, squash khan, kerela khan. Aro bishi sosta para bikai ase, aro organic khan hi ase. Dawai sawai eku nalagai moikhan Kiphire de to, dawai ki ki ase, dawai bi napai Kiphire de to. Sob tu nutun hi ase, etu para aina Kiphire de thaka manu khan na, aina loi dibi de. Ajikali saman, sabi to kheti laga saman khan bhal bhal aina ase. Aro cucumber bi sabi to. Sosta, sosta para bikai ase. Alag jaga te tu 150, 200 enaka ase, hoile bi yate tu 30, 50 ena pai ase. Aro yate phale bi sabi to sticky rice khan aro kola khan. Aro sabi to watermelon ya ahila. Aya watermelon isa local ma to. Oh, moikhan local tai bikai ase. Yate bohi ase. Aina tai laga te bi, tai laga hat te bi loi dibi. Aro pumpkin khan bi sabi to. Sob mitha hobo. Hoi, bishi mitha hobo de etu khan to. Moi bi ekta tu lobo. Khadu la khadi o, kiman ase? Oh, oh, oh. Dangor chutu hisab ase, dam tu na 100 aro 150 enaka alag alag ase, bishi bhal ase. Aro moikhan yate Kiphire te tu mitha ola jati ase. Aro mas khan bi aro murgi khan bi yate bikai ase. Mas bika laga jaga tu tate ase. Mas khan ena bikai ase. Acha ni pam na. Ro kheche nong ma da, ro kheche nong ma sa. Aro murja khan bi sabi to. Etu sob dawai laga nohoi de, local hi ase, moikhan local na. Sun pra suki ase. Oh, yate bi banana khan. Aro didi bohi ase na? Sale kinaka jai ase? Oh. Sabi to yate bi na bonai na ase. natural pakia lagai ase ghas pra na. Bhal bhal aina ase. Aro kiman jun aina lobole ase, pumpkin sabi mitha ulai ase, aina lobi de. Man bazar tu etu ase, apni khan ke dikhai di ase de. Hoi to, local ase to na, didi? Hoi to, dawai sawai eku nai to na? Eku nai, pure organic ase. Hoi to, organic he ase. Area laga ase de. Hoi to, hoi to, bishi mitha ase. Aro bazar te boha khan tu na, sundur sundur khan he ase. Chehra bi na, sundur sundur khan he ase de, sabi to. Kali porsong to ami bi ahina bohibo. Na, Satni? Oh, thik ase. Ami bi ahibo kali porsong to. Eke logot bohibo. Hoi to. Eke logot bohibo, aro bhal kam bi kuribo. Hoi, hoi. Na? Hoi. Aro bika bi bikabo. Na? Hoi. Oh, thik ase. To etu khan ase, Old Bazar te boha khan, ama khan etu khan ase. To ahina, tahan la chehra tu sai lobi, aro tahan hat te loi dibi. Sob manu tu dawai sawai eku use nakore, iman yate Kiphire tu dawai bi eku ase najane. Kuti ase bi najane, dawai tu ki ase use hi nakore. Sob tu organic use kuri ase, sob kheti lagai ase. Etu pra tahan hat te ahina loi dibi. Manu nishina bishi nohoi, 30, 40, 50, 100 etu majo te ase, etu pra ahina loi dibi. Tahan ase de, koina etu janai di ase. Na, anar apam cho. Bye. Bye.